Tutorial membuat sound efek suara Google. Langkah pertama, silahkan buka aplikasi Google Chrome. Silahkan para jagoan ketik sound of text. Klik enter dan pilih menu yang paling atas. Dan seperti ini untuk tampilannya. Untuk langkah selanjutnya, silahkan para jagoan pilih jenis bahasanya. Kemudian ketik teks yang akan dijadikan sebagai suara Google. Lalu klik submit. Scroll ke bawah. Oke, suara Google-nya sudah selesai. Para jagoan bisa play terlebih dahulu atau langsung mendownloadnya. Like dan subscribe.